Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf, God is good all the time. Nya larluf mya, nya larluf mya. Haleluya! Maerhaeq iqnan de tiqkawv lof-aer, Dov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 1-anr nae 32-anr keuvni tiqkawv lof dzawq ma arlawq. Irjirtuv-anr khaeq-eu smr jeq de, khaqpaq bidov lar, puqter bidov lar, buqsav bidov lar-eu teu aqjeq laer aermawf laf? Irjirtuv miqyaer deuq-anr ghaqler-eu garkawv nga. Irjirtuv miqyaer deuq-anr khaeqnaeq-eu garkawv teumirnae, arlawq, haeq heu mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu gharduq khaeq-eu 10 jeq. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni gharduq, zanrdawq khofdawq 10 dawq. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeufleni gharduq, Miqyaer aqyawf nymr tsovle-aq, saqpar saeqghawv tsovle-aq, khoergar taf-eu 10 jeq maeqhu paw aer taef-a arlawq. Aerkhawf ni tiqkawv lof-aer Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Ngar, Ya'we Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Haleluya! Teumirnae Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu taef-aer maqghaq-ir, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni, khoeruqtaf Miqyaer aqdui-euq Miqyaer pyeufleni gharduq, Dov-ir sanqbof yawmuiq paq-aer povtser-awr nae dzaw-eu tsaq mae arlawq de. Hae, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De teumirnae aqdui jawrnan ngae nan-aq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr ma arlawq. Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr nae aqdui jan-eu duqcir bi ka naf ghae-eu, aqdui gaq-eu duqcir bi ka naf ghae-eu, aqdui Miqyaer gar mr gar nuima keuv duqcir bi ka naf ghae-eu gharduq arlawq. Aqjeq ghae-eu aqjox-aer tov-aer pyeuflar nya la aernar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer aer-a, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr taef-a. Haleluya! บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 keuvni guiqma tiq nyiq smr. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. De haegar Miqyaer dawq aertaq-a, Miqyaer-euq dawq dzaw ngae tiqjawr, yaerbof yaerdawq dzaw ngae tiqjawr, gardanr kharcuiv-eu ngaq jeq tsoeq-a laer ngaq maeqnan aer caw de. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqbawq bif-eu, maeqpar tsovpar-eu, maeqbym-eu, maeqbyan-eu. De teumirnae, nawr maqsiq nya jeq siqnya larni Miqyaer dawq maeqnaeq laf. Nawr siqnya-eu jeq mrlaeq nga laer iqbax toeqmaeq naeqlaf-eu khoer maeqbawq bif-eu jeq pyeuflar. Maeqpar tsovpar-eu-aq mrlaeq-eu khoer maqpar mrlaeq ni yawtsaq jeq mrlar-awq laer. Maeqbym-eu teu-aq nawr mrnya-eu jeq yawmuiq paer mrnya aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-awq. Maeqbyan-eu-aq heuzir gharduq taef-aer maqngeur, aqkar karzir gharduq, yawqha gharduq taef-aer maqngeur, aqcawq-anr khawf sheuqghanr sheuqbym-awq laer Miqyaer-euq dawq gardanr tsoeq duidui-a arlawq. Mirnae, haeq khoer Dov-ir sanqbof deuvma 8-anr maqir keuv siq khoer-aq, narkhan narghof ghof haw ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 7-anr aqjeq garkawv lof-aq, Miqyaer-euq khav-eu jeq-aer ghae-eu jeq arlawq, การอัศจรรย์ของพระเจ้า arlawq. De, khoergar nae deuvma 7-anr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq lof-aq, Miqyaer ngaeq-awq laer khaer-eu lof-aer ngaeq ngae, aqcawq maqnar-aq khawf, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. แม้ผู้คนไม่ฟัง แต่พระเจ้าพอพระทัย เมื่อเราพูดในสิ่งที่พระองค์ให้เราพูด Teumirnae Miqyaer ngaeq-awq laer aernar yangaeq mae de. Haegar saqlaq deuq lawr, Kalizaq deuq maqdaef tsaq maqshawr ni daef nar, tov daef maqtsaq laer maqaer mawf lawr hawrkhawf, Miqyaer maeq-awq, maeqbawq bif-awq laer aertaq mirnae yamaeq mae de. Haegar jawr-eu เจ้าหน้าที่ deuq khawf ni-eu, bi coeq ler-eu laer maqngeur-eu, bi nar ler-eu laer maqngeur, bi deuq ler-eu laer maqngeur, deuvtsaev dzae laer maqngeur-eu, maeqnaeq-awq, tsovnaeq-awq, aqyawfmaf-anr garma yawtsaq kanr sheuqghae naeq-awq laer aertaq mirnae yamaeq mae, ya aer mae. Arlawq, narhaq ngae, nuima maqpan maeq garma narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqghof dov nya laer khawf noeq-eu bawm arlawq. Aerkhawf yangaeq mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, aqdui jav-eu jeq yur-awr Miqyaer gharduq zmq ngae, Miqyaer-euq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer yamawr-eu mae. เมื่อใช้สิ่งที่มีสำหรับพระเจ้า ก็จะได้เห็นฤทธิ์เดชและพระสิริของพระเจ้า Nawr lafsawq aqjeq za le. Aqloq hawr Morseq-aq gawqyoeq pyeuf ka ghae ngae arlawr pyeuflar-aq arlawq. Miqyaer aqdui nya-eu jeq, aqdui anr-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer-euq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer bidov lar mawf mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, khaeq-eu tif ircuf shiq pyeuf-ir-euq Ya'we Miqyaer-aq, lawrgawv hawr-eu ircuf Miqyaer jaqmyawf-anr ghaqler-eu mae. พระยาห์เวห์ผู้ยิ่งใหญ่ มีชัยเหนือพระเจ้าจอมปลอมแห่งน้ำ Arlawq, Miqyaer-aq cuqsanr mirsanr taf-aer ghaqkhav dzaeq-eu Miqyaer nga laer byacaevni mawrlar arlawq de. Haeq heu nga, Irjirtuv tsawrhaq-euq miqyaer de, khaeq-awr khav-eu tser jeq teu aqjeq mirnae bi keuvle nga aernar, Irjirtuv-euq tsawrhaq-euq miqyaer ghawqmya ghaq jawr-a. Sanqpaq Paqlawr-anr khawf aqyawfmaf miqyaer nga. Teumirnae aqyawf miqyaer geuf-awr nae daefluf-eu baoq heu Ya'we Miqyaer-anr mrcae cae-eu deuvcae cae-eu laer laejae-eu nga teu. Nar, teumirnae arlawr janr haw naeq nar aqyawf jir janrnya beu laer aqyawf nuima par huiqlar-awr nuima par ganr-ir mae. Nar dzeurlaf ngae pov-aq, ircuf shiq bipyeuf ir-eu khoer-aq, haeq heu ma, ircuf-euq miqyaer Haqpiq laer kur-eu, Haqpiq aer sher. Taq mirkhanq nar, เจ้าแม่คงคา khoergar, Irjirtuv mirkhanq-aq, เจ้าแม่ Haqpiq laer kur nga. Aerkhawf ircuf khoer shiq pyeuf-ir nya laer maqpar Haqpiq mae arlawq. Miqyaer nae Haqpiq-anr ghaqler-euq khoer mawrlar. Nar iqnan-aq Heqket aer sher. Heqket nar, khaqpaq-eu miqyaer arlawq. Khoerjeq mawrdo-aq zaqmiq aqbur uqduq-aq khaqpaq-eu uqduq pyeuf-awr nae, narhaq aqyawfmaf-euq gharduq yawzeu baw duidui-eu Miqyaer ma laer aqyawfmaf uqduq tanqnymr nymrma-anr mawrkawr kawrma taev taq-awr nae uqduq tanq nga. Teumirnae khaqpaq-anr ghaqler-euq Miqyaer nar, Geb aer sher. Geb aernar, mirsanr nga, mirsanr, mirtsaq-euq Miqyaer, khar shuif dae-euq Miqyaer. Nar khar shuif dae-euq Miqyaer-anr ghaqler ma laer Miqyaer aqjeq janr nga aernar de, irnov khaqpuiq khaqlaer khar shuif khoer pawqter bipyeuf lar-aq, cargawq bipyeuf lar-aq, nawmaf-euq Miqyaer nae bikhaeq lar mae, nawmaf-euq uqduq tanq-eu Miqyaer mae, nawmaf Miqyaer arnavni muiq nga laer. Nar, iqnan ya irkeuv-aq, Haqsawr nar, yawjawf-eu Miqyaer, arlawq, yawjawf-eu Miqyaer aernar, buqsav-euq sanqpaq aer sher. Garnyir kuv-euq sanqpaq. Teumirnae, heugar, Beqlar, Beqersebov, arlawq, irnov hawma aqjeq laer kur nga, gar yaerbof lafkhoer khawf anr mae. Teumirnae haeq iqnan-aq, khaqpaq, puqter hawr-eu aqjeq-aq, buqsav Miqyaer-anr haeq heu de, dov-ir sanqbof lafkhoer, Morseq hawr Aqloq paqlawr jawrgar ir-awr nae, ngaq-euq tsawrhaq pyaeq-awq laer, Let my people go aernar, paqlawr go laer aer mae laq? No laer aernaeq-a lawq. Nar, no laer aer-eu khoer aqjox laer aernaeq nar, haeq dov-ir sanqbof deuvma 5 deuvzaq 2 lafkhoer, khoerngae sanqpaq tiqkawv lof tiq nyiq smr, khoerngae sanqpaq paqlawr aer-eu, Ngar aqyawf-euq aerdawq-anr narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav-anr pyaeq paq-aer, Ya'we Miqyaer laer aqsur ghaq la? Ngar Ya'we Miqyaer-anr maqsiq nya nya. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeq. Teumirnae, Morseq hawr Aqloq nae Miqyaer aer-eu lof-aer, Let my people go aernar, Yaqve Miqyaer aqsurghaq la? Ngar narhaq paq-aer ngar maqpyaeq, aqsurghaq la laer narhaq gar haeq heu mae. Yaqve Miqyaer-aq, ngar daefluf-eu baoq huiq-eu nawmaf-euq Miqyaer dawqtawvluf-anr ghaqler-eu Miqyaer ma. Teumirnae garkawv heudeuq dawqtawvluf aqdui ya dzawgeuf-a. Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 jeq laer aer-a, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-euq lof-aer or nya lar-awr, nuima sar-eu jeq za-eu mirnae, noeqtmq-eu jeq javlar-euq mae. Aqmeq. Hae, nawr Miqyaer-anr siqnya ma laq? Yaqve Miqyaer aqsurghaq la laer siqduq-eu hmq-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq zifnya ni-eu ardanq baeduq mae de. Ardanq baeduq dawqdzm yawbae taef-a. Hae, Miqyaer aqsurghaq la? Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq arpyaeq paq-aer ngar ma lawr Miqyaer laer aermawf nga. Sanqpaq paq lawr-aq, nar Miqyaer aernaeq nga, nawr maqngeur-a. Nawmaf-euq Miqyaer teughaq maqngeur-a. Ngar ghaqler jir ma laer, aqyawf daefluf-eu baoq huiq Miqyaer ma laer bidov larni, khaeq-awr khav heu 10 jeq mrdov laf gar yamawr-a arlawq de. Teumirnae iqnan ya dzawgeuf-a de. Aqdov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 1-anr nae 32-anr keuvni aqjeq garkawv-a laer, Irjirtuv-anr khaeq-eu khaqpaq puqter hawr-eu buqsav arlawq. Nar teumirnae khaeq-awr khav-eu teu aqjeq ghae-eu gharduq la aernar, kakhof-eu gharduq mae. Nar kakhof-eu taef jir mae laq? Maqjir-a. Miqyaer-euq zaq ya pyeuflar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar taef-aer ghaq mae laq? Maqghaq siq. Miqyaer aqyawf tsawrhaq naeq-aer jawrle mawf-eu mae arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Ngar Yaqve Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Teumirnae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof artiv jawr-a de. Hae, Miqyaer aqyawf aqjeq laer-a, ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr nae huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq 10 jeq bi keuvle-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-a de. Teumirnae nawq-anr kakhof nyani, Sanqpaq Yeqsur ghaqler ni darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-a. Hae, khoer baqdanae ghaqler-awr nae aqdui-anr zeurkhof kakhof naeqlaf-euq mae. Teumirnae maqya ngaer-a de, aqdui dzawgeuf par ghae jeq 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6 aqjeq laer aer nga. Aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer, aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Hawgeuf duq pyeuf-eu mae laer aernar, paqlawr lof-aer dur-awq laer aermawf laf laq? Aqjeq laer ya hawgeuf-a nae, paqlawr lof-aer maqya dur nga. Paqlawr nar, aqsurghaq-anr toeqmaeq nga aernar, naef saqdaq-anr khawf toeqmaeq-a de. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf toeqmaeq-a. Naef saqdaq nae gar bimr-euq daefzir-anr khawf toeqmaeq-a. De teumirnae nuima ghanr-eu gar hawmawr ngae tiqjawr. Teumirnae iqnan Irjirtuv-anr khaeq-eu khaqpaq puqter hawr-eu buqsav teu smr jeq-anr nae tiqjeq sar tiqjeq urler ma arlawq. Mirnae heu garkawv-anr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq aqjeq nga aernar, khaeq-eu nyiq nga. Khaeq-eu tif khoer-aq, ircuf aqjeq pyeuf-ir-aq, shiq pyeuf-ir-aq, arlawq, hapi Miqyaer-anr deuvghaq gharduq nar nymr pov-aq, khaeq-eu nyiq khaqpaq dovlar-euq arlawq, heu pov-aq, heqkhaeq khaqpaq Miqyaer-anr deuvghaq-eu garkawv tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq arlawq. Aqdzawq argan-aq, nymq mr nae buq-ir nya khawf, nishawq dawqkeuv-eu mae. คนโง่ที่คิดว่าตนฉลาดนั้น เลื่อนวันแห่งความรอดออกไป ทั้งที่รอดได้เดี๋ยวนี้ Uqduq nar saef mir-a laer aer-awr nae, hoya irmawf mir-a laq laer narhaq ngae, irmawf mir-a, uqduq nar saef nya, aqmyan ir nmr, nishawq. Yawganr mya laf uqduq nar-eu ghaq, maqganr nya laf. Hae, irnov sanqpaq paqlawr-anr yawganr ghardur gar nae yawlaf mawrlar de. Aqjox mawrlar la aernar, dzawgeuf-eu tif tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, khaeq-eu nyiq khaqpaq dovlar-euq aqdzawq argan-aq, nymq mr nae buq-ir nya khawf, nishawq dawqkeuv-eu mae. คนโง่ที่คิดว่าตนฉลาดนั้น เลื่อนวันแห่งความรอดออกไป ทั้งที่รอดได้เดี๋ยวนี้ Maqtaeq deuvma 8 deuvzaq 21 arlawq aer-eu, Khoerngae, zaqlanr yawqghaq yawq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngar ghof-ir-awr ngaq Da-anr jeqhu bibaf panq-ir laf. Aqyawf aer-aq deuq ardanqbae ngae-aq, Yeqsur-or, nawr khar ir gar ngar ir-awr nawq nae nawr kharjawr gar jawr, nawr khar shaq gar ngar khawf shaqlar ma. Ngaq nae ir nar maqawq-a de. Ngar yufzar khawf maqjav, nymr khawf maqjav, doe doe gha gha-aer aer ma. Mq khoertav jawr-a jir aqbanq baw-awr nae, aerkhawf khawf ni yawqha-euq yufduq yufzar khaeq banq baw jav-a. Aerkhawf ngar uqduq baqtaq duq maqjav. Nawr cantae mawf nar cantae lar-awq laer aernaeq nya laer, aqyawf jeq laer aer-a laer, taq taeq siq mar tov-aer nar, ngar irkanr of-ir-awr nae, khoerjeq heujeq janr-ir la. De, yawganr dur gar nae, aqjeq nga, yawlaf arlawq, maqtsaev-eu maqtsaev arlawq, yawmuiq jeq keuvle taq-eu jeq khoer-anr nymq-mr nae maqyurgeuf ni nishawq geuf taef-a laer aer-eu khoer arlawq. Jaceuq deuvma 90 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma. Ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq. Aqmeq. De khoerjeq arnan aryamq heu jir duidui luf-a. De, teumirnae aqjox-aer zmq paq nga, aqjox-aer zmq poeq paq nga, nymq-mr nae mrpaq ghae jeq aqjeq la, nymq-mr nae yamr-eu jeq aqjeq la laer ya tser mr nya. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 15-anr nae 17-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Khoermirnae, nawmaf yanr yanr-aer daef-awq. Aqdzawq argan lof-aer maqngeur-eu, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Nymq-mr-euq arnan aryamq-aq, doer duidui-eu mirnae, aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Khoermirnae, maqganr-eu tsawrhaq taqgeuf. Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq nga laer ghovshaw nya-awq. Aqmeq. De khoerjeq aryamq-anr zmq poeq nya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aryamq-anr, aryamq-anr noeqpoeq-eu tsawrhaq pyeuf-awq. De, aryamq teughaq pyurshuir navmaqtser poeq-a de. Teumirnae aryamq taqbi smq-ir. Nar teumirnae aqdui paeqzaq aryamq-anr yalar tsaq-a de. Ngaq maeqnan aer caw de. Buqlar-eu-aq aryamq lartsaq-eu mae. Aryamq lartsaq-eu nar, maeqnan ga-eu mae. Maeqnan ga-eu nar maqpar geuf nya mae. Teumirnae maeqnan taqga, maqgeuf nya paq-aer maqhageuf paq-aer ghae jeq taqjanr. De aqgar ir aqjeq janr khawf ghae nya nar, aryamq maeqhu nae lekeuv-awq. Ngar 5 navti 10 navti laer lekeuv-awr nae, haeq heugar jawrluf-eu naef taedzaeq le le, yawzanr taedzaeq le le, nuima laeqhmq lar le. Arlawq, naef aer khoer, ngaq-anr ur lafkhoer ur khawf ya taedzae nga. Haeq gar jawqlaw jawrlawr jawr khawf taedzae-awr nae, yawzanr taedzae-awr yawshaef bibya le le. Aqmeq. De nuima laeqhmq taqler-awr nae teumirnae, aryamq-anr siqnya-awr aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu tsawrhaq pyeuf. De teumirnae, haeq gar Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-eu ardanq bae-eu jeq dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer, khaeq-eu nyiq khaqpaq dovlar-euq aqdzawq argan-aq, nymq-mr nae buq-ir nya khawf, nishawq dawqkeuv-eu mae. คนโง่ที่คิดว่าตนฉลาดนั้น เลื่อนวันแห่งความรอดออกไป ทั้งที่รอดได้เดี๋ยวนี้ Arlawq, hae, dov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma de. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Paqlawr jawrgar le-awr heulof-aer aernaeq ler-awq. Yaqve Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq ngaq-anr uqduq bi tanq-eu gharduq, ngaq-euq tsawrhaq-anr pyaeq-awq. Aerkhawf, nawr aqyawfmaf-anr maqpyaeq nar, hawde, ngar nawq-euq mirkhanq khanqlan ni khaqpaq bijawr byan jir ma. Lawrbaq-euq lafkhoer khaqpaq yawkhav-aer jawrmyaq lar-awr, lawrbaq-anr nae dovlar-awr, nawq-euq nymr-anr urlar-awr, nawr yuf-eu kuvlawv lafkhoer, nawq-euq yufzar khoertav, nawq-euq kuirlaf zaqkhav deuq-euq nymr lafkhoer, nawq-euq tsawrhaq-euq khoertav, nawq-euq miqdzaq tsawqbymr-anr hawr-eu, nawq-euq saerbyaer deuq-anr jawrbyan jir taef-a. Khaqpaq khoerdeuq nawq-euq mawrdo-euq khoertav, nawq-euq tsawrhaq-euq khoertav hawr-eu, nawq-euq kuirlaf zaqkhav deuq-euq khoertav dovlar taef-a. De, Ngaq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr pyaeq-awq. Maqpyaeq nar haw taq-awq de. Khaqpaq tiq mawr nyiq mawr taef-aer aer mae laq? Tiq mawr nyiq mawr taef-aer nar มันก็น่ารักดีนะ awq, awq, aerkhawf ni-euq, khar ir gar khaqpaq taef jawr byan jir taq-awr nae, gar, nawmaf noeq khawf noeq mawr yaeq gar, khaqpaq tiqbyan ni jawr nga-euq gar-aer, ardeq deq lar-eu arlawq. Nar khoergar lafnyir paw jawr taef nae maqgar jeq aqgar gar jawr-a jeq, nymr lafkhoer, oeqlanq-eu lafkhoer, shaqjir khoerjeq, jir tsaf ma laer tsaf, khaqpaq shaqjir tsaf taq nae jawr-eu. Yacir lur ma laer jawr-aq, khaqpaq lur taq nae jawr-eu dawrgeuf ma laq? Arlawq, khaqpaq nae jawr byan jir taq-awr nar yawqgar yawqjawr taef-aer maqngeur nga. Nawq mawrdo khoertav nawq bafpuir-awr sher khaqpaq. Arlawq, khaqpaq nae jawr byan dawrgeuf ma laq? Maqgeu, maqgeu arlawq. Par gui ghae ma. Dov-eu sanqbof deuvma 8 deuvzaq 5-anr nae, khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irjirtuv mirkhanq byanni khaqpaq bidov lar-eu gharduq, nawq-euq gawqyoeq baf-awr, lawrgawv deuq, lawrbaq deuq hawr-eu lan deuq-euq khoertav nawq-euq aqlaf cawqja-awq laer Aqloq-anr aernaeq-awq. Khoermirnae, Aqloq Irjirtuv-euq ircuf-euq khoertav aqyawf-euq aqlaf cawqja ngae, Irjirtuv-euq mirkhanq byanni khaqpaq dovlar-awr jawrbyan jir-euq mae. Aerkhawf, mawloq nya-eu deuq khawf, aqyawfmaf-euq mawloq dawqtor-anr ghoe-awr, Irjirtuv mirkhanq-euq khoertav khaqpaq bidov lar-euq mae. Khoernar, sanqpaq Paqlawr Morseq hawr-eu Aqloq-anr kur-awr aer-eu, Khaqpaq heudeuq bibyov-ir jir ni, Ya'we Miqyaer-anr tanqshar-awq. Ngar tsawrhaq heudeuq Ya'we Miqyaer-anr bi lawr-ir-eu gharduq pyaeqnaeq ma. Khoerngae, Morseq sanqpaq Paqlawr-anr aernaeq-eu, Khaqpaq nawr hawr-eu nawq-euq nymr-anr nae lavcawv byovjir-awr, lawrbaq-euq lafkhoer taef-aer jawrni, ngar nawq-euq gharduq, nawq-euq kuirlaf zafkhav-eu gharduq hawr-eu nawq-euq tsawrhaq-euq gharduq, aqmyan guiqlanq bishar mawf-eu nya laer aernaeq laf-awq. Nar teumirnae, Aqloq arlawq, ircuf khoertav laer lafbafdav ngae arlawq, khaqpaq jawrbyan jir lar nae nymr pov-aq, or, sanqpaq Paqlawr-or, maqpar ghaqler nga, guiqlanq sharnaeq laf sher, pyaeq ma, pyaeq ma, bidov-ir ma laer aernaeq nga. Bidov-ir nga laq laer haw ma arlawq, deuvzaq 10-anr nae gui tsaf ghae ma. Khoerngae, sanqpaq aer-eu, Nishawq nan. Khoernar, Morseq aer-eu, Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr dur-eu tiq ghaq-iq maqjawr nga laer nawr yasiq ni, nawr aer-eu lof-aer pyeuflar taef-a. Khaqpaq nawq-anr nae, nawq-euq nymr deuq-anr nae, nawq-euq kuirlaf zafkhav deuq-anr nae hawr-eu nawq-euq tsawrhaq-anr nae dov-ir-awr, ircuf lawrbaq-euq lafkhoer taef-aer jawr taef-a. Khoernar, Morseq hawr-eu Aqloq sanqpaq Paqlawr jawrgar nae dov-ir-awr, Miqyaer nae sanqpaq Paqlawr-anr bidaq-eu khaqpaq garkawv, Morseq Ya'we Miqyaer-anr gurgaq-euq mae. Mirnae, Ya'we Miqyaer Morseq-euq shardawq-anr narhaq-awr, nymr lafkhoer jawr-eu povka doeni jawr-eu hawr-eu ma-anr jawr-eu khaqpaq deuq bishir jir-euq mae. Aqyawfmaf khaqpaq khoerdeuq arbymr arbymr-aer ghovbymr-euq mae. Mirkhanq khoerkhanq khanqlan ni yawbuf baeflaf-eu mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer nae aer-euq lof-aer, sanqpaq-awr shaqzanq pyarlar-euq gar yamawr ngae, aqyawf-euq nuima anrlar-awr nae, aqyawfnyaf-euq dawq maqpar narhaq ni pyeuf-ir-euq mae. Arlawq, khaqpaq dovlar taq-awr nae khaeqnaeq nya laer, arlawq, guiqlanq sharnaeq laf-awq. Khaqpaq heu byov-ir nar, maqpar jawr-ir nar pyaeqnaeq ma laer nar, khoerjeq narhaq naeq nga. Morseq nae sanqpaq Paqlawr-anr aqmyan bi byov-ir mawf nya, aqmyan bi byov-ir mawf nya laer aernar, nishawq nan laer aernaeq. Khaqpaq nae tiqmir yuf mawf-eu mirnae jeq nga arlawq. Khaqpaq nae tiqmir par bikhaeq mawf-eu mirnae, aqduimaf sanqpaq Paqlawr uir ma de. Aerkhawf ni-euq nawq-euq lafkhoer Aqjeq-eu khaqpaq anrluf la? Aqjeq maqshawr-eu, noeqdoer-eu, jabu jadoer-eu, iqbax taq-eu, iqbax maqpyaeq-eu, yakhawf dawrmawf-eu, jirbaq dawrmawf-eu, dawqdae gha mawf-eu, aqjeq khaqpaq anr la? Teudeuq-anr ghaqler mawf ma laq? Aqmyan, nyishawq laer aer-eu gaqlar nya le laq? De, nyishawq nae maqngeur-eu Miqyaer aqdui-anr iqnan nae bibuq-ir mawf mae. Teumirnae khaqpaq dovlar-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jaq jaq laer, khaeq-eu nyiq khaqpaq dovlar-euq aqdzawq argan-aq, nymq-mr nae buq-ir nya-eu khawf, nyishawq dawqkeuv-eu mae. คนโง่ที่คิดว่าตนฉลาดนั้น เลื่อนวันแห่งความรอดออกไป ทั้งที่รอดได้เดี๋ยวนี้เลย Arlawq, uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma khoerjeq, dov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni tiq nyiq smr. Khoerngae, Morseq paqlanr aernaeq-eu, Khaqpaq, nawr hawr-eu nawq-euq nymr-anr nae lavcawv byovjir-awr, lawrbaq-euq lafkhoer taef-aer jawrni, ngar nawq-euq gharduq, nawq-euq kuirlaf zaqkhav-euq gharduq hawr-eu, nawq-euq tsawrhaq-euq gharduq aqmyan guiqlanq bishar naeq mawf-eu nya laer aernaeq laf-awq. Khoerngae, sanqpaq aer-eu, Nishawq nan. Khaqpaq nae yuf mawf le siq-aq. Hae ngar nar nya, Morseq aqjeq ghae-eu paqlanr narhaq nga. Aqjeq mirnae narhaq-eu nga aernar, Morseq paqlanr bisiq nya mawf nga. Khaqpaq teu dovlar-eu teu-aq, maqyaef maryaef-aer maqngeur-a de. Miqyaer nae bidov lar-eu mae. Miqyaer aer-eu lof bidov lar mae. Miqyaer-anr tanqshar nar bibyov-ir nya-eu mirnae, maqyaef maryaef-aer maqbyov-ir nya. Maqyaef maryaef dovlar-euq maqngeur mirnae, maqyaef maryaef maqbyov-ir nya. Miqyaer nae bidov lar-euq mirnae, Miqyaer nae shar nar, Miqyaer bibyov-ir nya mae laer, aqmyan bibyov-ir mawf nya laer. Teumirnae, Morseq Miqyaer-euq dawq nawq-anr narhaq luf mae de. Nawr aqmyan buq-ir mawf nya. Nawr aqmyan ghaqler mawf nya nawq-eu iqbax-anr. Nar, maqsiq, aqjeq mirnae sanqpaq paqlawr nishawq laer aer-eu jeq nga. Tiq, khaqpaq teu-aq maqyaef maryaef-aer dovlar-euq paq. Maqyaef maryaef-aer dovlar nar, nishawq keuvlar ngae-aq byovjir ngeur dur le. Byovjir nar beu Miqyaer baoq maqngeur nga lawr. Maqyaef maryaef-aer dovlar-euq mirnae teumirnae maqnarhaq khofgeuf nya nga laer nuima huiq-eu jeq. Maqngeur nar tiqjeq-aq, maqsiq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq jir lavbyov nya paq laer noeq-eu, aqyawf-anr cawba-eu khoerdeuq khaqpaq lavbyov nya mae laq? Arlawr, gawqyoeq arlawr-aq lavpyeuf nya. Ircuf-aq shiq lavpyeuf nya. Nar, aqyawfmaf-euq tsawrhaq, aqyawf-euq tsawrhaq jir-euq khaqpaq par lavdov nya nga le. Teumirnae nuima par ghanr ler-euq jeq nga lawr. Nawq Miqyaer taef-aer maqngeur, ngaq Miqyaer khawf lavpyeuf nga teu-aq laer. Teunar nar nya ma-iq, gardzaq garkawv par lavdov maqngeur, par lavmyaq maqngeur, aqjeq ghae maqlav byov nga teu arlawq. Khaqpaq byov-ir ni aqjeq ghae maqjanr nga or lar mae-aq. Teumirnae naef saqdaq de, gardzaq garkawv lavbyov naeqlaf-eu naef sanqpaq maqngeur-a. Gardzaq garkawv par lavlanq naeqlaf-eu khaqpaq jawrgar khaqpaq par dawvlanq naeqlaf-eu, byov-ir gar dur gar nae, khoermyav maqtser shif myavni par sheuq-awr nae par ghoflar, naef tiq mawr dov-ir gar shif mawr sheuq-eu ghoflar laer yaerbof lafkhoer aqdui yagui mawr-a arlawq. Teumirnae, hae, paqlawr aqyawf maqsiq, yawganr ma laer noeq-eu paq nishawq laer aer-eu, hae tiqnan parbi khaeq ngaq siq. Maqsiq nawr jir-eu nawq-eu daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq nae tiqmir parbi khaeq-eu laer ghae le laq? Tiqnan parbi khaeq-eu laer ghae le laq? Aqdir aernar, kakhof-eu jeq-aq, nymq-mr nae Miqyaer bibuq-ir mawf mae. Aqmeq. Aqyawf-anr jan-anr nae hageuf nar, nymq-mr nae bibuq-ir mawf mae de. Lormav deuvma 13 deuvzaq 11 jeq laer-a, nymq-mr-aq, uqnoeq noeqlar-eu yamq tsaqlar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui janbae baelar ngae navmaqtser, nymq-mr-aq, aqdui-anr buq-ir-eu jeq paedzaeq le-euq mae. Haleluya! De, Miqyaer aqdui-anr nymq-mr nae bibuq-ir mawf-a, nymq-mr nae bi ghaqler mawf-a, nymq-mr nae bi deuvtsaev dzaeq mawf-a. De teumirnae, nawr, nawq-eu khaqpaq aqjeq laer kur-eu khaqpaq jawrluf le. Maqmuiq-eu, maqshawr-eu iqbax aqjeq khaqpaq jawrluf le. Miqyaer nawq-anr nymq-mr nae tanqshar nar nymq-mr nae bibuq-ir nya mae arlawq. Ngaq-anr Irsaqleqlav zaqyo 12 ghaq jawrgar nae ya dzaeqdzaeq ler-eu aqsurghaq le laer narhaq lar. Yurdav ma laq, Yorsaev ma laq. Ngaq gharduq nar Irsaqkaq nya. Irsaqkaq teugar Aqkaq laer jirbof-anr taq arcuiv anr-a le. Mawrlar nga laq hae. Iqaqsaq teu yurdov nar Aqkaq laer nga lawq. Nar, teugar yalaer taef-aer maqngeur. Aqjeq mirnae yalaer nga aernar, Irsaqkaq aryamq siqnya-eu tsawrhaq nga. Ngar aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer mr-eu tsawrhaq le, sarjax zif le. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoerlof-aer guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf mirnae ngar ghaq aqbif mawf nya. Nawr arsaq yawmuiq paq-aer saq mawf nar, nawq-euq daefzir daefpoeq mawf nar, aryamq-anr siqnya-awr, aryamq-anr dzoeqdzaq mrnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Hae, tiqzir kav sanqbof deuvma 12-anr deuvzaq 32-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Irsaqkaq tsawrhaq aryamq arlawr-euq garkawv ghovshaw nya-awr, Irsaqleqlav aqjeq mr-eu tsaqla laer siqnya-eu mae. Aqmeq. Nawr jir aryamq-anr tserpav birpav nya nar, aryamq-anr siqnya nar, aqjeq yamr la laer siqnya lar mae. Teudeuv tiqkawv lof tiqpov par gui mawf nya. Aerkhawf ni Irsaqkaq laer aer khoer-aq, yawqha-euq tsawrmyanr dawv-anr nae de. Nar, Irsaqleqlav laer aer-eu teu-aq, Aqkaq laer bi dawv-anr mawf nya de. Ghovshaw ma laq, ghovshaw ma laq. Danlar ma. Tiq nyiq smr, aqjeq, aryamq arlawr-euq garkawv ghovshaw nya-awr, Aqkaqzaq aqjeq mr-eu tsaqla laer siqnya-eu mae. Ngaq tsawrmyanr aer-eu jeq nya le tiq ghaq nav. Nae nymr pov-aq, khoerjeq Irsaqkaq tsawrhaq laer aer gar yawqha tsawrmyanr tiqpov par dawv-anr de. Noeqtaq nya ma. Nar Irsaqleqlav laer aer gar Aqkaqzaq laer de danlar ma laq. Tiqpov siq de. Tiq nyiq smr, aqjeq-aq, aryamq arlawr-euq garkawv ghovshaw nya-awr, Aqkaqzaq aqjeq mr-eu tsaq-eu la laer siqnya-eu mae. Aqmeq. De, aryamq siqnya nar guiqlanq pyeuf nya mae. Teumirnae aryamq-anr lavtsaq-eu, aryamq-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr zawr noeqpoeq nya. Teumirnae nawr jir tiq ghaq aryamq-anr noeqpoeq-awr nae, aryamq-anr sarjax zif-eu aryamq siqnya-eu tsawrhaq geuf-awq. Yawmuiq jeq nar nyiq shawq laer maqdawq ni nymq-mr nae, nymq-mr nae mrdov ghae-aq nyiq shawq laer maqdawq ni. Teumirnae haeq khoerjeq Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-eu 10 jeq-anr nae, arlawq, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, khaeq-eu nyiq khaqpaq dovlar-euq aqdzawq argan-aq, nymq-mr nae buq-ir nya khawf, nyiq shawq dawqkeuv-eu mae. คนที่คิดว่าตนฉลาดนั้นเลื่อนวันแห่งความรอดออกไป ทั้งที่รอดได้เดี๋ยวนี้ Arlawq, de nymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Arlawq, Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-eu, arlawq, khaqpaq bidov lar-euq taef-aer maqngeur-eu, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, khaeq-eu smr, arlawq, puqter dovlar-euq, Miqyaer-euq lafnoer tsawrhaq-euq yawnya navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. นิ้วของพระเจ้านั้นมีฤทธิ์มากกว่าความสามารถที่สูงส่งที่สุดของมนุษย์ Arlawq de, Miqyaer-euq lafnoer-aq baoq anr-eu lafnoer mae. Arlawq de, teumirnae uqshoe-aq, khaqpaq dovlar gar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, khaqpaq teu-aq, arlawq, Irjirtuv-euq miqyaer toeqmaeq nga. Arlawq, aqdui-anr nar naef saqdaq heugar laer aer-awq. Khoerjeq iqnan nae nymq-mr nae bibyov-ir lawr. Arlawq, narhaq gar puqter dovlar-euq gar nae-aq, Miqyaer-euq lafnoer mawrlar, Miqyaer-euq baoq mawrlar. Arlawq, Maqkuv deuvma 7 deuvzaq 32-anr nae 33 aer-eu, khoerngae, aqcawq dawq maqngaeq lawv nya-eu naqbawq tiq ghaq-anr Yeqsur jawr-eu gar sheuqlaf-awr, Yeqsur-anr aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-awq laer shar-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr tsawrhaq armaf mafma-euq lafkhoer nae sheuqceuv dov ghae-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq naqbawr-anr lafnoer soeq anr-awr, duqkhaq khashaeq-awr, aqyawf-euq naqbawr-anr toeqciv naeq-euq mae. Ir-eu jeq janr-a laer, dawq maqngaeq lawv nya-eu naqbawq, naqbawq nar dawq maqngaeq lawv nya. Maqgaq lar mirnae, yawqha ngaeq-eu khawf lawv maqlawv laer maqsiq lar mirnae, naqbawq nar dawq maqngaeq lawv nya de. Laer khoerlof-aer arlawq khoerjeq lawr, aqcawq ngaeq-eu khawf aqyawf-anr maqgaq ler nar yawqha ngaeq-eu khoer maqlawv-a laer maqsiq nya-eu mirnae, teumirnae maqya uir naeq-a de. Teu aqyawfmaf heulof ghae mawf-awr ghae maqngeur nar, teumirnae maqsiq heughaq-anr sheuqceuv dov-aer nae aqjeq janr-aer ngaq laer, lafnoer naqbawr soeq-anr nae nar aqjeq janr ngaq. Naqbawr soeq-anr nar, soeq-anr nae nar duqkhaq kharshaeq-awr nae, aqyawf naqbawr par toeqciv naeq nga. Nar taqler-aq de. Aqduimaf heulof janr nar taqler mae laq? Nawq-euq lafnoer-aq Miqyaer-euq lafnoer maqngeur beu. Yeqsur-euq lafnoer-aq Miqyaer-euq lafnoer-a. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq lafnoer laer aernar, baoq laer aermawf nga. De, Miqyaer-euq baoq nae toeqciv ngae tiqjawr, arlawq, naqbawq bawq-awr dawq maqngaeq lawv nya-eu khoerghaq, naqbawq khoer panlar-awr dawq ngaeq lawv nya lar. Naqbawq bawq-eu khoer gaqnya lar-awr nae dawq ngaeq lawv nya lar. Khoerjeq yaerbof lafkhoer lafnoer laer aerkeuv taq-euq teu-aq, mqbae mir baebae gar khawf toeqmaeq nae, Miqyaer nae toeq-awr nae bipyeuf-euq Miqyaer lafnoer nae bae-euq laer khawf Miqyaer-euq baoq-anr aermawf nga arlawq. Teumirnae haeqgar nargawr khawf bi taqler nga arlawq. Teumirnae heu-aq tsawrhaq-euq ghaq zaqsiq tsawrganr nae maqngeur-eu Miqyaer-euq baoq-anr aermawf-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 7-anr nae 8-anr keuvni aer-eu, khoerngae, zaqlanr 70 ghaq laqkhaq caertavni ghoflar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr ghoe ngae, naef deuq khawf ngamaf-euq aerdawq narhaq-eu mae. Haleluya! Aqdui Miqyaer-euq lafnoer aqjox zmq nya la aernar, aqdui lafnoer duqkhaq khaqsaef-aer nae khoerlof janr maqngeur de. Aqjox yajanr nga aernar, Yeqsur-anr tsawrmyanr ghoe ma laer ngae, Miqyaer-euq lafnoer ghoe ma laer aer-eu jeq pyeuf. Aqmeq. Yeqsur tsawrmyanr mawr dov-ir aernar haeq khoer mae. Miqyaer-euq lafnoer zmq-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Teumirnae, de, hae, Yeqsur-euq zaqlanr deuq 70 ghaq arlawq, aqyawfmaf tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq tiqpaw nyiq ghaq-aer guiqlanq dawq bimaeq-ir nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq taqler naef-anr taedov nga arlawq. Aqjeq aqjox-aer aqyawfmaf lafnoer duqkhaq khaqshaeq khaqshaeq-aer tae-a laq? Maqngeur-a de. Aqjox tae-a laer, Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler, Yeqsur tsawrmyanr uqmov dov-ir. Khoerjeq nawq-aq teunav nar maqkhanqlanr nya. Nawq-euq armar paw jawr-eu ghaq-anr aqlaf bafdav naeq-anr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov muiqlar-awq laer naeq. Muiqlar jeq mae-aq? Nawq arcar paw jawr ghaq-anr laf bafdav naeq-awr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov laqkhaq caer lar-awq aer naeq. Caer dzaeqlar mae laq? Arcuiv uirseuq seuq naeqlaf mae laq? Aqmeq. Ner aqduimaf khoerjeq Miqyaer-euq lafnoer zmq nya lar ngaq arlawq. Zmq nya ma laq? Ngar aernaeq nya, taqguv de. Miqyaer-euq lafnoer zmq-eu taqguv, Yeqsur-euq tsawrmyanr zmq-eu taqguv. Tiqghaq navnav uqduq nar nya aernar, aqlaf bafdav naeq-aer guiqlanq sharnaeq-awq. Uqma nar nya laer nar, toeqciv-awr nae, aernar, aqbur cawqcawq aqbur, aqli cawqcawq aqli de. Yanr-aer. Teumirnae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler aer sher. Smr ghaq aer daef nya. Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler. Yeqsur tsawrmyanr uqmov dov-ir. Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer ghaqler. Aqmeq. Haeq teumae Miqyaer-euq lafnoer zmq-eu aerngae dae aqdui daef gar aqjox taflar aernar, aqjeq mirnae aernar haeq gar khaeq-eu smr puqter dovlar-eu gar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq lafnoer-aq, tsawrhaq-euq yawnya navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. De, Yeqsur-euq tsawrmyanr zmq ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr ghoe ngae tiqjawr arlawq. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 Sanqpaq Yeqsur aer-eu, mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-eu baoq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-eu mae. Nar Yeqsur aqgeu gar jawr-aq? Mq khoertav jawr-eu khawf tsaq mae. Yawqgar navluf jawr-eu teu khawf tsaq nga. Aerkhawf ngaq-anr bi aerkhof mawf-eu hmq-anr maqtsaq nga jeq. Ngaq-euq lafkhoer jawr ngaq naeq-aer jawrluf mae aer sher. De khoerjeq Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18 Yeqsur aer, mq khoertav-eu baoq aryaq hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf mae laer aernar, deuvzaq 20-anr gui ghae ngae tiqjawr, ngar nawq naeq-aer mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae, haeq mq khoertav-euq baoq hawr mirtsaq khoertav-euq baoq aryaq dawqtawvluf anr-eu ghaq aqdui naeq-aer jawr mirnae, aqdui guvkhar maqza. Yeqsur tsawrmyanr mawf dov-ir aernar yadov-ir. Aqmeq. Yeqsur-eu tsawrmyanr lafkhoer ghaqler ma aernar ghaqler nya mae. Aqmeq. Haeq heu de, Miqyaer-euq lafnoer laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq baoq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-eu garkhawf aermawf-eu mae. Aqdui nan-anr nae yawdaef daef gar tafler-awr nae, teumirnae, khoerjeq Miqyaer nae Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-eu, arlawq, khaqpaq dovlar, puqter dovlar, irnov buqsav dovlar gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, khaeq-eu smr, puqter dovlar-euq, Miqyaer-euq lafnoer tsawrhaq-euq yawnya baoq huiqdzaeq-eu, นิ้วของพระเจ้านั้นมีฤทธิ์มากกว่าความสามารถที่สูงส่งที่สุดของมนุษย์ arlawq. De, Dov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 16-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Aqloq-anr nawq-euq gawqyoeq bafdir-awr, mirtsaq-euq khaqlaer-anr juif ghae-awq. Khaqlaer puqter pyeuflar-awr, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni byan-ir taef-a laer aernaeq-euq mae. Nar teumirnae, khoerjeq lawr ircuf hawr-eu, ircuf shiq bipyeuf-ir hawr-eu khaqpaq dovlar-eu khoer-aq, Miqyaer-aq, cuqsanr-euq Miqyaer ghaqler nga laer mawrlar de. Narhaq nymr pov, puqter bidov lar-euq heu-aq, khaqlaer kharngeur-eu kharshuif kharngeur-eu, puqter bipyeuf-ir-eu heu-aq, mirsanr ghaqler-eu Miqyaer nga. Ircuf-eu Miqyaer-anr ghaqler taef-aer maqngeur, mirtsaq-euq Miqyaer-anr ghaqler-eu Miqyaer nga laer mawrlar de. Teumirnae, arlawq, khaqlaer kharngeur-eu dawqtawvluf khoer, puqter maqngeur nar tiqghaq nav cargawq laer khawf aer nga. Armawr mawrzaq, arlawq, puqter aer-eu jer, tsawrhaq heughaq naqbawr maqtsov lawr nar-aq, miq-anr jir naeq le laer, zuizuizuiz laer nar kawv khawf kawv lar. Laqkhaq caer lar mya, puqter dawqpae jawr ngae. Cargawq zawr myaq nga-ir, ngaq cawq zawr pyeuf naeqlaf gar laqkhaq caer nya laer aer maeq laf. Arlawq, aqyawfmaf-euq Miqyaer aqyawfmaf-anr bikhaeq-eu jeq pyeuf nga. Deuvzaq 17 tiq nyiq smr. Khoermirnae, aqyawfnyaf khoerlof-aer janr-euq mae. Aqloq aqyawf-euq gawqyoeq bafdir-awr, tsaq-euq khaqlaer-anr juif ghae ngae, Irjirtuv mirkhanq khanqlan-euq khaqlaer dawqtawvluf puqter pyeuflar jir-awr, tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq deuq-anr dawflar-eu mae. Khaqlaer armyav laer guijir coer jeq mae-aq. Nar khaqlaer kharngeur-eu puqter pyeuflar-awr nae, puqter, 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 puqter. Maqsiq, ngar zawr gaq-eu puqter, ngaq-euq cawq puqter laer aer deuq laf. Maqjawr deuq, OK, teumirnae, khaqlaer kharngeur-eu kharshuif tiqnuiv-anr nae puqter pyeuflar jir-awr nae, hae, aqyawfmaf Irjirtuv tsawrhaq puqter-anr, arma khoerjeq lawr, mirtsaq-anr uqduq tanq-eu beu. Aerkhawf nymr pov-aq, mirtsaq nae bikhaeq. Aqyawfmaf khaqpaq-anr uqduq tanq-eu khoer khaqpaq nae bikhaeq-eu. Deuvzaq 18-anr tiq nyiq smr. Khoernar, mawrloq nya-eu deuq aqyawfmaf-euq mawrloq dawqtor zmq-awr puqter bidav-eu lar-eu laer laejae-euq khawf, maqjanr nya. Khoerngae, tsawrhaq hawr-eu jeqzaq khoertav puqter dawf-eu mae. Hae, aqyawfmaf mawrloq nya-eu khoerdeuq de, dzeurlaf ngae khoermyav jeq janr nya, jeq janr nya. Ircuf shiq bipyeuf-ir ni, ardanqbae ma, khoerjeq gawqyoeq arlawr bipyeuf-ir ni, nar ircuf shiq bipyeuf-ir ni hawr-eu khaqpaq bidov larni, nar nymr pov-aq, khaqlaer teu pawqter bipyeuf-ir ni janr nya nga. Maqjanr nya. Or, maqjanr nya-eu khawfni-eu, hae, myaq duidui-a. Hae gar deuvzaq 19-anr hawma tiq nyiq smr. Khoerngae, mawrloq nya-eu deuq sanqpaq Paqlawr-anr, Heu-aq Miqyaer-euq lafnoer nga laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer aer-eu lof-aer, sanqpaq Paqlawr-euq nuima ghanr dzaeqlar-awr, aqnyaf maernmr-euq dawq maqnarhaq. Aqyawf-anr cawba-eu mawr, zaqsiq tsawrganr anr-eu, aqyawf-euq siqzaq ganr zo, aqyawf-euq nya dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq deuq, hawr-eu puqter maqjanr nya nya. Heu-aq, tsawrhaq nae janr maqngeur nga, Miqyaer nae janr-eu nga, Miqyaer aqlaf nae janr nga, Miqyaer lafnoer nae bipyeuf lar-eu nga laer aqyawfnyaf aer-eu mae. Hae, tov siqnya ngae tiqjawr Paqlawr, or, Miqyaer-aq daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer nga laer uqduq tanqlar maeq laf? Ma, nuima par ghanr lar ngaq siq. Ghawqmya ghaq Miqyaer-euq guiqlanq yamawr nga laer tiqpov taef-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu maqngeur. De, hae heugar Irjirtuv tsawrhaq-anr Miqyaer nae khaeq-eu teu arlawq, yawbae jeq aqjeq-a laer, ircuf-euq shiq pyeuf-ir-euq ardanqbae jeq nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, khaqpaq dovlar-euq. Uqshoe aer ma, khaqpaq teu aqyawfmaf-euq Miqyaer nga. Aqyawfmaf Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba maeq-a. Aqyawfmaf-anr par khaeq-a siq, banqgha lar-eu jeq bipyeuf-a siq. Nar, aqdzeur laf ngae-aq, aqyawfmaf khaqpaq-anr uqduq tanq-eu. Aerkhawf, khaqpaq maqgeuf mawf nya laer aqyawfmaf yabav lar-euq mae. Iqnan keuvni de khoerjeq India mirkhanq lawr, Hindu tsawrhaq mawrner uqduq tanq-a. Ngar India-anr ir ngae lawr, ngaq-anr tiq ghaq ja naeqlaf. Nawr lo ngawq-awr nae ir ngae, ngawqkanr taq-anr can-eu khoer, tiqpaw-aq mawrner can, tiqpaw tsawrhaq-anr can nar, tiqjeq-anr maqcoeq nar, tiqjeq-anr ya coeq nar, aqjeq-anr coeq-ir le. Aqduimaf lawnmr mawrner coeq-ir taef-a. Aerkhawf, India mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq aqjeq-anr coeq-ir tsaq, tsawrhaq-anr coeq-ir-eu. Aqjeq mirnae, mawrner khoer aqyawfmaf Miqyaer beu, tsawrhaq-anr coeq khmq khawf, mawrner khoerjeq Miqyaer-anr maqcoeq khmq-a jeq arlawq. Teumirnae, arlawq, aqyawfmaf narhaq, Irjirtuv tsawrhaq jir tov nga. Khaqpaq-anr mawrler nar, awr, khaqpaq, khaqpaq. Arlawq, nar tanqcoer mae lafkhoer. Arlawq, nar khaqpaq-anr maqlavsaef aerkhawf, aerma Miqyaer-aq baoq huiq-eu Miqyaer mirnae, hae, khaqpaq teu-aq, daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer maqghaqler-a laer panmaeq naeq-eu taef-aer maqngeur-eu. Puqter khawf bidov lar-awr nae, haeqgar puqter dovlar-eu gar nae, khaeq-eu smr tiqkawv lawr dov-aer ma tiq nyiq smr, khaeq-eu smr puqter dovlar-euq Miqyaer-euq lafnoer-eu yawnya navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. นิ้วของพระเจ้านั้นมีฤทธิ์มากกว่าความสามารถที่สูงส่งที่สุดของมนุษย์ Arlawq, nymr pov-aq, khoer Paqlawr-eu kuirlaf deuq, arlawq, pirma deuq, Miqyaer-euq lafnoer janrnya-eu lof-aer maqjanr nya, arlawq. Uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 17-anr nae 19-anr keuvni, Aqloq gawqyoeq bafdir-awr, mirtsaq khaqlaer-anr juif ghae ngae, Irjirtuv mirkhanq khanqlan-euq khaqlaer dawqtawvluf puqter pyeuflar jir-awr, tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq deuq-anr dawflar-euq mae. Khoernar, mawloq nya-eu deuq dawqtor zmq-awr puqter bidov lar-eu laer laejae khawf maqjanr nya. Khoerngae, mawloq nyazaq Paqlawr-anr, Heu-aq, Miqyaer-euq lafnoer nga laer aernaeq-eu mae. Arlawq, Miqyaer, arlawq, Miqyaer aqjeq ghae-eu bidov lar laf puqter-anr. Ardanqbae ngae, Paqlawr aqjeq laer aer-aq, Morseq aqyawf-anr Miqyaer tsawrhaq pyaeq-anr nae bican-awq, uqduq bitanq ir-awq, Ya'we Miqyaer nya-eu laer nya. Ya'we Miqyaer laer aqsurghaq, ngar maqsiq nya nya, ngar maqpyaeq. Nymr pov-aq, Ya'we Miqyaer-aq, ircuf khawf shiq bipyeuf-ir nya Miqyaer, khaqpaq bidov byanlar nya Miqyaer, puqter bidov lar nae nawmaf-euq Miqyaer bidov lar nae nawmaf-anr bikhaeq-eu Miqyaer ma. Nawmaf-euq Miqyaer ghaqler-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 31 aer-eu, daefluf-eu Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer yaga ur-euq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่จะตกไปอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า พระหัตถ์แห่งการพิพากษา lawr. Yarkhaq dar-eu aqlaf. Haeq teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq, Irjirtuv mirkhanq-anr keuvle ma. Irjirtuv-euq sanqpaq Paqlawr, Irjirtuv tsawrhaq-anr aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer maqjan-aer, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-aer, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr khaeq-awr khav-eu mirnae, de teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf Irjirtuv tsawrhaq-anr maqdeuv ghaq nya. Aerkhawf, Miqyaer-aq ghaqler Miqyaer mae. Aqmeq. De maqsiq, nawr maqghaqler ni nuinyir nyir-eu ghawqshaq ghae-eu tiq ghaq paq tiqdzerdzaq-anr nae bi khaeqluf nan nar, Miqyaer mae. Lafpov pov khofnaeq-eu ghaq, khaeq khofnaeq-eu ghaq tiqnan-aq, aqyawf khawf Miqyaer-euq aqlaf-anr yaga ur-ir taef-a. Arlawq, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq taef-a. Arlawq, Lurkaf deuvma 11 deuvzaq 20 jeq laer aer-a, Ngar Miqyaer-euq lafnoer-anr ghoe-awr naef-anr taedov-eu ngeur nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq nawmaf-euq khoertav keuvle-euq mae. Haleluya! De khoerjeq, Miqyaer-euq baoq, arlawq, Yeqsur ghoeghoe-aer Miqyaer-euq gar mr-aq, Yeqsur tsawrhaqzaq aqdui lof-aer pyeufle-euq khawf, Miqyaer-euq lafnoer ghoe-eu nga, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu nga. De teumirnae aqdui tsawrhaqzaq taef-aer pyeuf law hawrkhawf, Miqyaer-euq lafnoer ghoe ngae, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe ngae, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe ngae ghaqler nya mae. Arlawq, khoerjeq naef-anr taedov nga. Nar, aqcawq aer-a aqyawf-anr, arlawq, naef-anr ghoe-awr nae taedov nga. Nar, naef-anr ghoe-awr nae taedov maqnga. Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr nae taedov nga. Miqyaer-euq lafnoer-anr ghoe-awr nae taedov-eu jeq pyeuf-a. Arlawq, Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 7-anr nae 8-aer keuvni gui ma. Nawmaf irluf ngae, mqtav mirkhanq keuvle shaw-iq mae laer dawqmaeq maeqmaeq-aer can-ir-awq. Nar-awr gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq naeq-awr, shir-euq tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-awq. Coeqdoi nar-eu tsawrhaq-anr bi shawrlar-awr, naef-anr taedov-awq. Nawmaf yawqngaef-aer za-euq lof-aer, aqcawq-anr yawqngaef-aer bifnaeq-awq. Haeq heu zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq-anr jan-awr nae, aqyawfmaf dov-ir ngae aqjeq laer, naef dov-ir-eu khoer, mq-anr nae uqmyawf myawf-eu lof-aer, gale-eu lof-aer, naef deuq dov-ir mae laer arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lar mae. Arlawq de, hae, Miqyaer-euq lafnoer teu Morseq hawr Aqloq jawrgar taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq lafnoer teu aqdui jawrgar jav ma. Miqyaer-euq lafnoer laer aer ngae aqjeq laer aermawf-a laer, Miqyaer-euq baoq nar lawr, Yeqsur-euq tsawrmyanr nar, Yeqsur-euq shiq nar, Miqyaer-euq dawq-anr sarjax teu khawf lawr, Miqyaer nae dzaqtaq-euq sarjax teu, Miqyaer-euq sarjax teu, Miqyaer-euq lafnoer pyeuf-a. Teumirnae taqngaer aqdui guirdeuv zawrtav-eu guirdeuv keuka-anr le, Miqyaer-euq micaer, Miqyaer-euq bafpur miqsiq, Miqyaer-euq lafnoer, arlawq, aqdui paw javluf le. Arlawq, teumirnae hae, heugar nae dzawgeuf ma. Arlawq, Miqyaer Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeq-eu gharduq khaeq-awr khav-eu 10 jeq jav gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq khoer-aq, arlawq, khaqpaq bi dovlar-awr nae narkhaeq-eu smr aqjeq laer tiqkawv lof-aer ma. Tiq nyiq smr, puqter dovlar-euq Miqyaer-euq lafnoer tsawrhaq-euq yawnya navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. นิ้วของพระเจ้านั้นมีฤทธิ์มากกว่าความสามารถที่สูงส่งที่สุดของมนุษย์ De khoerjeq ngar pu tiq pu-anr le le, arlawq, ya aernar heugar สุขเกษม, arlawq, aqyawfmaf pu 25 khof khawvlar khoer dav gar nar, aqma tiq ghaq oe-awr nae sarkir kamq le-a. Aqma khoer sarkir aqjox kamq nga laer nar, nawr guiqlanq dawqmaeq ngae, aqgeu tu nar nar, nawq-euq aqlaf khoergar baftaq-awq laer aer mirnae, ngar dartsuif nar-eu bala ghawqmya siq nar khawf laf-euq khoer, aqgeu tu nar nar, aqlaf khoer tu bafdav-awr nae guiqlanq shar-awq laer, ngar khawf sharnaeq ma laer aer mirnae, ngar ngaq-euq aqlaf gar dartsuif-eu gar laer daeqdaq-awr nae, ngar guiqlanq shar, nawr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-euq baoq ngaq-euq khoertav oekar-awr nae taqler nya laer. Haleluya! Aqyawf taef-aer maqngeur, aqyawf khaqdzerzaq jir lartaq-awr nae yawf-awr nae ngaq-anr tsawrmyanr ngaer nya. Heulof-aer naeqlaf. Arjeq-euq yawnya baqda mirnae mae laf? Maqngeur-a. Aqjeq baqdanae-a? Miqyaer-euq baoq baqdanae, Miqyaer-euq lafnoer baqdanae. De nawr guiqlanq sharnaeq ngae, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq sharnaeq ngae, haeq khoer mae. Miqyaer-euq lafnoer toeqle-awr nae, Miqyaer-euq baoq keuvle-awr nae muiqlar nya-eu taqler nya-eu. Hae maqsiq nymq-mr tiqkhaeq de irkanr paw jawr-eu deuq khawf muiq-a. Guiqlanq tiqkhaeq shar kar-eu maqsiq nawq-anr aqgeu tu lawr, ghaqbaq nar toeqciv nya nar toeqciv-awr nae haeq guiqlanq sharnaeq mawf nya de. Nawq-anr aqgeu tu, uqduq nar nar uqduq-anr bafdav, uqma nar nar uqma toeqciv-awr, dartsuif nar nar aqpiq khoerghaq lof lawr, dartsuif nar nar dartsuif-anr toeqciv-awr nae, maqngeur nar tiqghaq paq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr jan-eu lafkhoer lawr, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae khoerghaq-anr toeqciv naeq-awq laer guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Nawq-euq lafnoer nae Irjirtuv mirkhanq-anr khaeq-eu gharduq puqter dovlar-awr nae, nawq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq khawf, heu-aq Miqyaer-euq lafnoer nga laer aerlar-euq lof-aer durni, Aqda-or, ngaq ha nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq nawq-euq lafnoer-euq baoq-anr yamawrni, nawq-euq baoq-anr yamawrni, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq baoq-anr yamawrni, haeq nymq-mr aqgeu ghaq aqgeu tu aqlaf bafdav luf-awr nae nawq-anr tanqshar luf nar, shardawq narhaq-awr nae nawr dawq ngaeqghae naeqlaf. Muiqlar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler, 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 uqma nar-eu taqler, dartsuif nar-eu taqler, uqduq nar-eu taqler, bafpu nar-eu taqler, aqkuir nar-eu taqler, lafkhoer paw ur bawma nar-eu taqler, aqgeu jeq nar-eu lawhawr khawfni taqler. Yeqsur tsawrmyanr uqmov, Yeqsur tsawrmyanr uqmov, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar ma, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar ma. Taqler, muiqlar, taqler, muiqlar. Nuima maqsar-eu gar Yeqsur tsawrmyanr uqmov muiqlar sarlar. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Haleluya. Jan, jan-awr nae hageuf ngae tiqjawr de, Miqyaer-euq lafnoer-aq baoq anr mae aer sher. Miqyaer-euq baoq-aq huiqdui dui mae. De aqdui Miqyaer zaq, khoerjeq heujeq-anr guvkhar maqza, cuqsanr guvkhar maqza, mirsanr guvkhar maqza, naef guqdzaq cawdzaq lar gar guvkhar maqza. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq lafnoer, arlawq, aqdui naeq-aer jawrluf mae. Aqdui naeq-aer yawqgar navluf yawqjar jawrluf mae. Arlawq, de teumirnae, dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, khaeq-eu smr, puqter dovlar-euq Miqyaer-euq lafnoer tsawrhaq-euq yawnya navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. De nymr pov arsaq saq-eu jeq-anr, arlawq, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma de. Aqjeq nga aernar, khaeq-eu oeq, buqsav dovlar-euq nuima ghanr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq baoq arnavni mawr-euq khawf puiq-eu mae. คนที่มีใจแข็งกระด้างนั้น ไม่เชื่อทั้งที่ได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้ามากมาย Buqsav laer khawf aer, ngar narhaq laer, aqbur ปรารถนา, boeqsav laer kur le jeq. Nar aqbur aer nar buiqsav laer kur le jeq. Nawr lawr aqjox kur le. Byuqsav, yawbyuq byuq byuq-aer laer can mirnae laq. Nar tiqghaq nav nar puqsav laer kur-a de. Teujir pardawr ler nya lawr. Puq ngae ter laer nar aqjeq laer kur-a, aqjeq-anr kur-a, puq ter lawr. Puq ngae savlar nar aqjeq kur-a, buqsav. Teumirnae kur-eu teu arcuiv navnav beugar arlawq. Teumirnae buqsav bidov lar nga. Buqsav heu nar, garnyir kuv-eu Miqyaer, garnyir kuv-eu yawsanr arlawq, yawjawf jeq-eu sanqpaq nga. Nar teumirnae, hae, Irjirtuv tsawrhaq deuq de aqyawfmaf Thor laer kur nga lawr. Thor laer khoer kur-eu khoer, yawdoer jeq-eu Miqyaer, yawjawf jeq-eu Miqyaer laer khawf dawqtsuif jav de arlawq. Teumirnae heugar tiqpov par aer ma, khaeq-eu oeq aqjeq nga laer, buqsav dovlar-euq nuima ghanr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq baoq arnavni mawr-eu khawf puiq-eu mae arlawq. Yorhaq deuvma 7 deuvzaq 22 nae 23 jeq laer-a. Yeqsur aer-eu, Nawnyaf ghofler-awr yagaq yamawr-euq deuq Yorhaq-anr dzawrnaeq ler-awq. Myavbaef mawrnya lar, kuircawv cannya lar, coeqdoi nar-eu tsawrhaq shawrlar, naqbawq gaqnya lar, shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-awr, irshaqzaq guiqlanq dawq yagaq-eu mae. Ngaq-euq baqdanae sanqtif maqtif-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Yeqsur heu aqmyan aer nga aernar, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-euq zaqlanr nyiq ghaq Yeqsur jawrgar ir-awr nae narhaq nga. Teungae-aq, Yorhaq kuv-anr binyaef anr taq arlawq, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq arlawq, kuv binyaef anr taq mirnae, Nawr oe mae laer aer-eu khoerghaq ma laq? Meqsirya ma laq? Nawr aqdir Meqsirya ma laq? Aqdir Miqyaer nae khaerghae lef-eu khoerghaq ma laq laer bi narhaq duq-ir nga. Teumirnae, ngeurma laer maqaer ni, haeq heumyav jeq zanqler par ghae jeq, khav jeq-aer ghae jeq, Miqyaer-euq baoq bidov lar-eu jeq, heumyav jeq mr-eu haeq heugar hawsher, ngeur maqngeur nga laq laer haeq gar haw-awr nae-euq aerkhof naeq ler-awq laer aernaeq nga. Yeqsur-aq Miqyaer mae laq? Yeqsur Kali mae laq? De, teumirnae haeq heu-eu de. Nar, yawqghaq navluf-aer Yeqsur-aq Miqyaer mae laer jan mae laq? Mar, Paqliqsaer deuq jan mae laq? Saqduqgaer deuq jan mae laq? Lormav sanqpaq sanqma deuq jan mae laq? Maqjan-a. Aqyawf tiqjeq-anr yamawr-eu khawf. De teumirnae, yamawr ngaq laer-aq, janlar-eu jir-eu laer maqaer nya. Yamawr-eu bimawr-eu teu yawmuiq mae. De, yamawr-eu bimawr-eu teu yawmuiq mae. Aerkhawf yamawr-euq yawqghaq navluf-aer, mawr-euq yawqghaq navluf-aer janlar-eu laer maqaer nya. De, tiqghaq maqpar ghanr ler nga siq, khoerjeq heujeq jaqmyawf par urler-awr nae arlawq. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 24 tiq nyiq smr, Paqliqsaer deuq aer-eu, Tsawrhaq teughaq naef-anr taedov-eu-aq, naef-euq sanqpaq Beqsaqburlanr ghoeghoe-aer taedov-eu nga. Yeqsur naef ur-eu tsawrhaq-anr naef taedov naeq nga. Nar khoerdeuq zanqler nae, or, teughaq Daqbir-euq zaqyo, Miqyaer-euq baoq anr-eu, Miqyaer-euq aryaq za dzoeqdzaq za-euq baq nga, Kali nga, Miqyaer nga laer aer gar Paqliqsaer deuq maqjan-a, maqhageuf-a. Ngeur nga laf teu, naef-anr ghoe-awr nae, naef-eu sanqpaq-anr ghoe-awr nae naef-anr taedov nga. Haeq heu mae. Beqsaqburlar laer aer-eu teudeuq, Beqsaqbur laer aer-eu teudeuq, dawqtsuif nyiq jeq anr-a. Buqsav-euq sanqpaq, hawr-eu garnyir kuv-euq sanqpaq, yawjawf-eu sanqpaq, yawcaf yawnuiv-euq sanqpaq laer aermawf-a. Teumirnae, Yeqsur-anr naef-eu sanqpaq nga laer par daeq naeq nga, naef-eu sanqpaq-anr ghoe nga laer arlawq de. Aerkhawf haeq heu mae, uqshoe aer-eu lof-aer, buqsav bidov lar-euq teu-aq haeq mae, buqsav teu mae. Yawjawf-anr gaq-eu arlawq. Teumirnae, Yeqsur-aq naef maqngeur-a. Yeqsur-aq Miqyaer, aqmeq. De, khoerjeq Paqliqsaer deuq aqyawfmaf-euq lafkhoer naef gar mr-awr nae, Yeqsur yawshawr ghaq-anr naef laer khawf iqbax bitaq nga arlawq. Teumirnae khoerjeq lawr, naef saqdaq gar mr nar, yawmuiq jeq-anr khawf yawdoer hawpyeuf-awr nae, arlawq, iqbax taqnya-eu jeq dovlar nya nga laer khawf mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a arlawq. Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 31 tiqkawv lof geuvma tiq nyiq smr. Aqbyaqhaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf Morseq-euq dawq hawr-eu yaerdan deuq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, shir-eu-euq tsawrhaq tiqghaq nav ghofdaef lar-euq khawf, aqyawfmaf-anr maq lavjan nya-a. Heu irnov tiqpov par gui ma de, garkawv aqjox la aernar, Laqzaqlur, irshaq irkov Laqzaqlur tiqghaq hawr-eu smrmuiq smrbaw tiqghaq garkawv mae lawr arlawq. Laqzaqlur shir nar gar gar ya le-aq, Aqbyaqhaq bawkhanr mqtav mirkhanq-anr aer-awr nar, smrmuiq smrbaw gar ya ir-aq, shiqbuir lanma ya ir nae khaeq dui khav duidui-a. Nar, smrmuiq smrbaw khoerghaq, ircuf tiqdzuiq taef khawf lafnoer toeq-anr nae ngaq maeqlar bi gardavle le-awq le laer shar maqpyeuf ler nya. Maqngeur nar ngar shaq taef-aer khawf ghaq mir-a. Khoerjeq Laqzaqlur bi ghofle-awr nae heugar ngaq aqyuif aqnyir heugar irkanr jawr yaf-eu deuq-anr, Miqyaer janr-awq, Yeqsur hageuf-awq laer bimaeq-ir naeqlaf sher. Shir-eu tsawrhaq ghofdaef lar nar aqyawfmaf jan taef-a. Hae mae. Teungae Aqbyaqhaq smrmuiq smrbaw khoerghaq-anr aernaeq-eu, aqjeq laer aernaeq laer tiqpov par gui ma de. Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 31 tiq nyiq smr. Aqbyaqhaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqyawfmaf Morseq-euq dawq hawr-eu yaerdan deuq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, shir-eu tsawrhaq tiqghaq nav ghofdaef lar-euq khawf, aqyawfmaf-anr maq lavjan nya. De, aqyawfmaf naeq-aer Miqyaer-euq dawq javluf mae. Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq luf-eu tsawrhaq jawrluf mae. Hae, Laqzaqlur bi ghofdaef lar nae par maeq ler khawf maqjan le laer nar maqjan-a. Maqbi ghofdaef lar aer-aq, Miqyaer bi ghofdaef lar mae. Yeqsur ghofdaef lar mae. Aqmeq. Nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq gar jan-eu tsawrhaq jawr nae aerlaw hawrkhawf ni yawqghaq navluf-aer jan mae laq? Maqjan-a siq. Aer ma, Lormav guirzaq deuq, Paqliqsaer deuq, par ghofdaef lar-euq khawf jaqmyawf myawf maqghofdaef lar laer bafkhoeq-eu nga laer maqsiq-aer, aer-aer maqjan ni nuima par ghanr lar-euq mae. Teumirnae de, nawr aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeufle. Miqyaer-euq yawmuiq-anr hawmawr ngae tiqjawr Miqyaer-anr guiqlanq-anr noeqmawr nya-eu tsawrhaq pyeuf ma laq? Maqngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq yamawr-eu law hawrkhawf maqnoeq poeq ni, nuima ghanrlar-eu, paqlawr lof-aer nuima ghanrlar-eu tsawrhaq pyeufle laq. Maqngeur nar, aer ma, arsaq saqlar ngae yarkhaq bidar-eu paq-aer nuima ghanr-eu tsawrhaq pyeufle laq. Teumirnae, haegar Miqyaer Irjirtuv-anr khaeq-eu laer, khaqpaq bidov lar, puqter bidov lar, buqsav bidov lar-euq dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, khaeq-eu oeq, buqsav dovlar-euq, nuima ghanr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer baoq arnavni mawr-euq khawf puiq-eu mae. คนที่มีใจแข็งกระด้างนั้น ไม่เชื่อทั้งที่ได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้ามากมาย Nanrma yawshaef, nanrma yawshaef-eu yawlmr yawlanr teu lawr. Aqjox-aer baoq anr la? Mrmyawq bi ymr ir-eu laq? Mrmyawq bi ghanrlar-eu laq? แสงอาทิตย์ที่อบอุ่นนั้น ที่ร้อนนั้น ทำให้สิ่งของละลายหรือว่าแข็งตัว ถ้าเป็นน้ำแข็ง ircuf irtsaef nar aqjeq ละลาย ถ้าดินเหนียว oeqlanq taev-eu mirtsaq, nanrma, nantsar caeq gar yurtaq nar aqjeq lar. Haeq heu mae. Aqgeu ghaq nuima aqjox taqle laer, aqyawf tiqjeq-anr mawr-eu gar nae muiq-eu jeq khawf pyeufnya-awr, doer-eu jeq khawf pyeufnya. Nawr tsergeuf gar nae ir-a arlawq. Haeqgar gui ghae ma de. Dov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 20 nae tiq nyiq smr. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nishawq uqshawq yawnaf-aer tur-awr, sanqpaq Paqlawr-euq maeqshi yawf ir-awq. Hawsher, sanqpaq Paqlawr lawrbaq-anr oe taef-a. Nawr aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-awq. Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq ngaq-anr uqduq yatanq ni aqyawfmaf-anr pyaeqnaeq-awq. Nawr aqyawfmaf-anr maqpyaeqnaeq nar, hawtaq-awq. Ngar nawr hawr-eu nawq-euq kuirlaf zaqkhav-eu khoertav, nawq-euq tsawrhaq hawr-eu nawmaf-euq nymr khoertav, buqsav baqmaf pyaeqghae lef ma. Khoerngae, Irjirtuv-euq tsawrhaq-euq nymr lafkhoer buqsav jawrbyan jir-awr, aqyawfmaf jawr-eu mirtsaq-anr khawf buqsav dawqbyan jir taef-a. Aerkhawf, ngar ngaq-euq tsawrhaq jawr-eu Goqsheq mirtsaq-anr tserpav-awr, buqsav baqmaf maqbi dovlar. Khoer-aq, mirkhanq heukhanq-eu lafkhoer, ngar Ya'we Miqyaer ngar laer nawr bisiq-eu gharduq mr ma. Ngar nawq-euq tsawrhaq hawr-eu ngaq-euq tsawrhaq beugarni mr ma. Nishawq ngar bisiq bimawr-eu heudeuq mr ma. Arlawq, hae, ircuf shiq bipyeuf-ir khawf maqpyaeq, khaqpaq bidov lar khawf maqpyaeq, puqter bidov lar khawf maqpyaeq. Euq puqter dovlar ngae-aq, puqter maqjanr nya-eu, Miqyaer lafnoer nga, Miqyaer-euq baoq anr nga laer aer law hawr khawf, maqpyaeq-a, maqjan-a, maqhageuf-a. Teumirnae Miqyaer aernaeq-eu mae. Mae, nawmaf-euq Miqyaer-anr ghaqler-eu, nawmaf-euq buqsav Miqyaer-anr ghaqler-eu, buqsav bidov lar le. Tiqbyan ni bidov lar le. Kharjawr gar khar-ir gar. Aerkhawf, ngaq-euq tsawrhaq-anr-aq, Goqsheq laer kur-eu Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar buqsav maqbi dov lar. Or, nawmaf piq laer siqnya ma, buqsav-anr gaq ma laq? Arleu buqsav muiq gar nae nyaef nyaef-aer muiq jawr mae-aq, maqjawr dur-a laq? Yawqgar nae-a, zaqgar dawqlar nar marjaeq-ir, aqgar dawq-ir nae dawqlar maqsiq lawr teu bu-a lawr. Khar-ir gar tiqbyan ni buqsav taef jawr-eu. Ngar tiqpov tanqkaqyaq-anr shaqjir yawbuf dawq-anr taq-awr nae-euq buqsav dawqlar-eu laer paw nga bu. Khoerngae pov-aq, Miqyaer aqbyaqha-anr aqgui guihaw-ir sher laer aer lof-aer, Miqyaer ngaq-anr aer gar dur nya, buqsav-anr guihaw sher nawr. Khoermyav taef khawf maqgui coer coer haq gar tanqkaqyaq nae dovlar-eu deuq nar, aerkhawf heu tanqkaqyaq daef jawr mae laq? Yawqgar navluf buqsav jawrjawf teu Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur gar jav byan taq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu tsawrhaq-euq ghanrcae maqya bijav. Aqmeq. Aqdui ghawqsheuq-eu lafkhoer jawrle. Yawqgar yawqjav gar, haegar aqdui jawrgar taqbi uvlar. การดูรูปโป๊ การกินเสพติด jirbaq dawr yakhawq dawr, maqtsaq-eu jeq ngaeq-eu คำหยาบคาย, aqgeu jeq heulof ghae-eu kharngeur-eu jeq, yawjawf yawlaf jeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq ghanrcae jav-eu maqtsaq. Aqmeq. Hae, Miqyaer aqyawf-euq baoq nae aqyawf-euq dawq nae Miqyaer yarkhaq dar ngae guiqlanq yawdzanr mawrlar. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, maqtsaq-eu, maqshawr-eu, maqdawr-eu aerdawq maqgeuf gar yarkhaq dar mae. Aqyawf-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Aqmeq. Daeq teumirnae, aqdui Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer ghoe kar-eu arlawq. Hae, deuvzaq 24-anr gui-aer ma tiq nyiq smr. Khoernar, Ya'we Miqyaer khoerlof-aer mr-euq mae. Buqsar-euq baqmaf mafma, sanqpaq Paqlawr-euq nymr hawr-eu aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav-euq nymr lafkhoer urler-awr, Irjirtuv mirkhanq khanqlan ni jawr byan taq-euq mae. Buqsar baqmaf baqdanae mirkhanq yawkhav-aer cawv-ir-euq mae. Khoernar, sanqpaq Paqlawr Morseq hawr-eu Aqloq-anr kur-awr aer-eu, Ir-awq, mirkhanq heukhanq-eu lafkhoer nawmaf-euq Miqyaer-anr lawr-ir-awq. Aerkhawf, Morseq aer-eu, Khoerlof-aer mr-eu maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngamaf Irjirtuv tsawrhaq ardzaeq-aer jawf-eu jeq laer sawr taq-eu jeq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr jeqzaq ya lawrnaeq-eu mae. Ngamaf Irjirtuv tsawrhaq-euq maeqshi maqmuiq maqshawr-eu laer sawr taq-eu jeq lawr nar, aqyawfmaf khaqlo yur-awr ngamaf-anr maqbiq lar lor. Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer nae ngamaf-anr aernaeq laf-eu lof-aer, ngamaf smq nan garma kaq-eu bawrtsanq bawrdanr ir-awr Miqyaer-anr ya lawr-ir-eu mae. Or, nymr pov-aq, sanqpaq Paqlawr buqsar-anr guvlar taq-awr nae, tov nar ir-awq, ir-awq. Ir-awr nae haeqgar aqjeq saef-aer nae lawr-ir le laer lawr-ir-awq. Heugar nawmaf yawqha dawqpae aqgeu gar lawr le laer lawr. Morseq aernaeq-aq, ngamaf heugar dawqpae lawr nae maqgeuf nya. Irjirtuv tsawrhaq shiq-anr guv-a, shiq-anr bi-a, arlawq, shiq maqlavdov nya. Aerkhawf ngamaf shiq ya shaefdov mirnae, nawmaf-euq khoerjeq Irjirtuv tsawrhaq khaqlo yur nae aer bisaef lar-eu beu. Naef saqdaq maershuir shuir lar de. Kalizaq geuf nya khawf, geuf-awq, geufmawf nar geuf-awq. Aerkhawf ardzaeq-aer taq irkaq, ardzaeq-aer taq laejae. Jawrnan tiqjawr-anr tiqpov le nar ghaq, uqduq tanqnymr tiqpov davler nar ghaq, jawrnan tiqnan lanr nar ghaq, aerkhawf jawrnan dzeur tiqnan nae beu kof nan beu, yawqha nav jav-awq, shiqshaq nav jav-awq, ngaq-euq nuinoeq geuf laer haeq khoerjeq-aer bavlar-eu jeq pyeuf-a. Morseq hageuf maeqlaf-eu gar maqhageuf-a. Kalizaq ghawqmya ghaq-euq hageuf luf gar yamawr-a le. Nawr ha, naef saqdaq ardzaeq-aer taq irkaq, ardzaeq-aer taq laejae dzeur laer aerlar gar, nawr aqjox aerkhof naeq nmr. Ok. Dov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 28 nae gui-a ma. Khoerngae, sanqpaq Paqlawr aer-eu, Nawmaf garmanr ardzaeq-aer maq irkaq nar, nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-anr lawr-eu gharduq bawrtsanq bawrdanr bi ir ma. Ngaq-euq gharduq khawf tanqshar naeqlaf-awq. Khoerngae, Morseq aer-eu, Hawsher, ngar nawr jawrgar nae dov-ir-eu laer ma. Nishawq ngae nan buqsav baqmaf nawq-anr nae, nawq-euq kuirlaf zaqkhav deuq-anr nae hawr-eu nawq-euq tsawrhaq-anr nae bibyov-ir-awq laer Ya'we Miqyaer-anr tanqshar-ir ma. Aerkhawf, tsawrhaq heudeuq Ya'we Miqyaer-anr lawr-eu gharduq maqbi ir ni, sanqpaq Paqlawr maershuir taqpar shuir naeqlaf. Khoernar, Morseq sanqpaq Paqlawr jawrgar nae dov-ir-awr, Ya'we Miqyaer-anr tanqshar-ir-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-euq shardawq-anr narhaq-awr, buqsav baqmaf deuq sanqpaq Paqlawr-anr nae, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav deuq-anr nae hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq-anr nae buqsav tiq mawr-iq maqbi dzerlarni byov-ir jir-euq mae. Heungae pov khawf, sanqpaq Paqlawr nuima par ghanrlar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq-a. Haer, pyaeqnaeq ma laer aer-eu le. Buqsav byov-ir nya laer aqjeq par pyeuflar laer. Tiqghaq navnav yawbanq binyaef mir nga, parlar ma, parlar ma laer aer nae, haer, lanqtawr-eu ghaq nya laer, aqyawf tiqkawv lof par ghof khoer, maqpar dawr ma, maqpar dawr ma. Aqcuiv lanqtawr naeq nya laer tiqkhaeq dzeur-ir nar, ghawqshaq gaq-eu tiq, nyiq, smr, oeq, li-or bur, iqbax pyaeqnaeq-eu teu-aq, nawq-euq nuima bi nanqlar-eu, nawq-euq nuima bi muiqlar-eu, bi parlar-eu laer beu nae, nuima bi ghanrlar-eu laer, paqlawr lof-aer nuima taqghanr lar, paqlawr lof-aer nuima taqghanr lar aer sher. Nawq-anr teu narkhanq maqlanr nya, nawq arcar mar jawr ghaq-anr tiqpov aernaeq sher, paqlawr lof-aer nuima taqghanr lar laer. Mae, heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq nga khaeq-eu oe. Buqsav dovlar-euq nuima ghanr-eu tsawrhaq, Miqyaer baoq arnavni mawr-euq khawf puiq-eu mae. คนที่มีใจแข็งกระด้างนั้น ไม่เชื่อทั้งที่ได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้ามากมาย Arlawq, uqshoe gui ghae gar nae tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 8 deuvzaq 31 nae 32 keuvni. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Morseq-euq shardawq-anr narhaq-awr, buqsav baqmaf deuq sanqpaq Paqlawr-anr nae aqyawf kuirlaf zaqkhav deuq-anr nae hawr-eu, aqyawf tsawrhaq-anr nae buqsav tiq mawr-iq maqbi dzerlarni bibyov-ir jir-euq mae. Heungae pov khawf, sanqpaq Paqlawr nuima par ghanrlar-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq-a. Nawr laeq-ir nar laeqbymr tawv-awr nae iqbax sharpyaeq-awq, nuima taqghanr lar. Aqjeq mirnae aernar, iqbax pyaeq-eu khawf maqpar lar nar, laeq-ir-eu gar ghawqshaq gaqnaeq-eu khawf maqpar lar nar, ghawqmya ghaq haeqba kuv-anr arsaq saq-ir-a. Yawmuiq paq-aer maqya shir muiq, maqdaef muiq nya, arsaq maqsaq muiq nya. Mawrlar-eu hawmuiq-eu yawmuiq-aq, haw-eu ghaq-euq nuima hawr-eu myavnuiv-anr nae ir-eu mae. De, ghawqshaq gaq gar ghawqshaq gaqnaeq laf-eu nga laer hawmawr nya-eu tsawrhaq yawmuiq mae. Aerkhawf, ghawqshaq gaqnaeq laf-eu gar ghawqshaq gaqnaeq laf-eu nga laer maqhawmawr nyani, nuima par ghanr lar, nuima yawdoer khoer par javluf nar, arsaq maqsaq muiq nya arlawq. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 24 aqjeq laer-a. Paqliqsaer deuq aer-eu, Tsawrhaq teughaq naef-anr taedov-eu-aq, naef-euq sanqpaq Beqsaqburlanr ghoeghoe-aer taedov-eu nga. Arlawq, maqngeur-a. Miqyaer-euq baoq-anr, Miqyaer-euq lafnoer ghoe-awr nae taedov-eu jeq pyeuf-a. Yorhaq deuvma 12 deuvzaq 37 gui ma. Yeqsur aqyawfmaf-euq maeqshi bisiq bimawr-eu jeq ghawqmyani janrmaeq-euq khawf, aqyawfmaf aqyawf-anr maqjan-a. Nuima ghanr-eu tsawrhaq yawmuiq jeq-anr yamawr-eu khawf yawmuiq nga laer maqhawdov maqhawmawr, guiqlanq-anr maqnoeqpoeq, guiqlanq-anr maqnoeqmuiq ni-euq nuima ghanrlar-eu jeq pyeuf nar, arsaq saqlar ngae-aq, yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu jeq pyeuf-a. Yawqhar yawqha coeqlar-eu jeq, yawqhar yawqha darlar-eu jeq. De teumirnae, maqlaeq ir-eu laer tiq ghaq maqjawr-a de. Aerkhawf, laeq ir ngae tiqjawr laeqbymr tawv-awr nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu gar, การลงโทษนั่นก็เป็นพระคุณของพระเจ้า Khoer maq ลงโทษ ni maqkhaeqnaeq ni maqpar lar nar-aq khoer mae. Khoernav maqtser doer-eu jeq, khoernav maqtser kan-eu jeq keuvle-eu. Dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq, kawqlanr ardzaeq-aer taqmr ghanr, yakhaef ir bawmr, khaef ir nar maqpar lavsav taq nya. De teumirnae, Miqyaer muiqnaeq laf-eu gar Miqyaer guiqlanq-anr noeqmuiq-a arlawq. Yorhaq deuvma 20 deuvzaq 29 jeq laer-a. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, ngaq-anr mawr-euq mirnae jan-eu nga. tsawrhaq-anr maqya mawr-euq khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Yeqsur nae aer-eu heudawq aqsur ghaq-anr aernaeq saq? Torma, Torma aer-a, ngaq myavnuiv nae maqmawr-a. Yeqsur ghofdaef lar mae laer ngaq myavnuiv nae maqmawr-aer, ngaq lafnoer nae aqyawf-euq aqyawf ganq tsawv-eu markhaeq-anr maqya toeq gar maqjan aer-a. Nar, aqyawfmaf zaqlanr deuq uiqler nae jawrgar laer ur ngae, Or, ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-euq Miqyaer-or laer aer gar, Yeqsur aqjeq laer aernaeq la, tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Nawr-aq ngaq-anr mawr-euq mirnae jan-eu nga. Ngaq-anr maqya mawr-euq khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Aqmeq. Dae khoerjeq, Yeqsur-anr maqya mawr-eu gar nae jan-eu tsawrhaq nar aqsur ghaq aermawf-aq? Hae aqduimaf mae. Mawr-eu khoer beu shif shaqjir nae pi-anr nae laer canluf gar maqya mawr-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-eu baqdanae jan ma. Aqmeq. Tiqghaq navnav zanqler paq-aer ghae jeq khav jeq ghae jeq nargawr taqler-awr nae janlar-eu khoer khawf yawmuiq mae. Aerkhawf khoerdeuq-anr maqya mawr-eu khawf jan-eu khawf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Aerma Miqyaer-euq dawq-anr jan nar aerma guiqlanq huiq-eu mae. Teumirnae yamawr ngaq laer-aq, yawqghaq navluf-aer janlar-eu laer maqngeur-a. Arlawq, hae teumirnae khaeq-awr khav heu tser jeq, aqjeq mirnae khaeq-awr khav la aernar, paqlawr, Irjirtuv tsawrhaq, zaqkhav geufgeuf-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq zaqkhav geufgeuf-eu jawrgar maqpyaeqnaeq aernaeq-a. Yaqve Miqyaer laer aqsur ghaq la laer tiqkawv lof par guima, dov-ir sanqbof deuvma ngaq deuvzaq nyaef jeq laer. Khoerngae sanqpaq paqlawr aer-eu, Ngar aqyawf-euq aerdawq-anr narhaq geuf-awr, Irsaqleqlav-anr pyaeq paq-aer, Yaqve Miqyaer laer aqsur ghaq la? Ngar Yaqve Miqyaer-anr maqsiq nya nya. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeq. Khoerjeq Yaqve Miqyaer-anr maqsiq nya nya aer mirnae, Yaqve Miqyaer nae Irjirtuv-euq Miqyaer-anr, paqlawr aqyawf ghaq khawf Miqyaer le laer aer mirnae, aqyawf-anr khawf khaeq-awr, aqyawfmaf-euq Miqyaer deuq-anr ghaqler-eu bimawr-euq mae. Arlawq, teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu Lormav deuvma 15 deuvzaq oeq aqjeq laer aer laer, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Yaerbof-eu lafkhoer maeqtaq-euq lof-aer, or nya lar-awr nuima sar-eu jeq za-eu mirnae, noeqtmq-eu jeq javlar-eu mae. Haleluya! Hae, aqdui-euq daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-aq, Yeqsur-aq, Miqyaer dawqtawvluf-anr ghaqler mae laer jan-eu mirnae nuima sar ma. Noeqtmq-eu jeq jav ma. De teumirnae, haegar tiqkawv lof-aer tmrma gar jawr deuq arlawq, Irjirtuv-anr khaeq-eu khaqpaq bidov lar, puqter bidov lar, buqsav bidov lar-euq gar nae arlawq, บทเรียนสามประการของการที่อียิปต์พบภัยพิบัติ ฝูงกบ ริ้น และเหลือบเนาะ Uqshoe gui ghaq ma teudeuq-aq arlawq, khoerjeq Lormav deuvma 15 deuvzaq oeq aerkhawf ni-eu dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, khaeq-eu nyiq khaqpaq dovlar-euq aqdzawq arganr-aq, nymq-mr nae buq-ir nya-eu khawf, nishawq dawqkeuv-eu mae. คนโง่ที่คิดว่าตนฉลาดนั้น เลื่อนวันแห่งความรอดออกไป ทั้งที่รอดได้เดี๋ยวนี้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, khaeq-eu smr puqter dovlar-euq Miqyaer-euq lafnoer tsawrhaq-euq yawnya navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu mae. นิ้วของพระเจ้านั้นมีฤทธิ์มากกว่าความสามารถที่สูงส่งที่สุดของมนุษย์ Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, khaeq-eu oeq buqsav dovlar-euq nuima ghanr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq baoq arnavni mawr-eu khawf puiq-eu mae. คนที่มีใจแข็งกระด้างนั้นไม่เชื่อ ทั้งที่ได้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้ามากมาย Guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq tiqghaq taef-aer khawf, nuima huiq-eu jeq taqbi anr naeqlaf, nuima ghanr-eu jeq taqbi anr naeqlaf, nuinanq nuiyu anrlar-awr nae, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae, nawq-euq guiqlanq-anr noeqmawr nya-awr, nawq-euq guiqlanq-anr noeqmuiq nya-awr, nawq-anr tanqshar-eu, nawq-anr ghoe-eu, nawq-euq dawq narhaq geuflar-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, aqgeu ghaq maqkaq, aqgeu dzerdzaq-anr nae aqjeq laer kur-eu khaqpaq, aqjeq laer kur-eu puqter, aqjeq laer kur-eu buqsav, lavgha luf-eu, lavbanq luf-eu, khaeqluf-eu lawnar khawfni-euq, Ya'we Miqyaer, ghaqler-eu Miqyaer ghaq nae anr ghoe-awr nae bi ghaqler nya lawr. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, Miqyaer-euq lafnoer mae. Miqyaer-euq dawq-aq, Miqyaer-euq lafnoer mae. Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr bi ghaqler nya naeqlaf. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae bi ghaqler nya laf. Aqyawf-anr aqgeu dzerdzaq-anr nae guirdeuv deuvluf nar, nuinanq nuiyu anr-awr nae nawq-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, nawq-euq baoq-anr ghoe-awr nae bi ghaqler nya lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.